Ecche dinno goda pittimir Changmagunor Black Day ba hala din. Hitte olo e dinno Changmagunotte hala din ba pora hoballe din. Ajole 1947 sonot ami hobor pei 14 August ar 15 August Bharottanore di hotta dinei diyen dej bana oi. Se diyen dej bana obar je formula, jen ekkan rules bana oye, Hindu majority, jiyot je jaganit Hindugun bej, siyen Hindustan ba India obo, jiyot Musulmanun bej, Muslimun bej, siyen olode Pakistan obo. Te ami jei CHT, Chittagong Hill Tract ba Parbotto Chattogram ba Changma Rajar Rejjo, siyot ami 97% non-Muslim, bejbhag Buddhist ami siyot elong. Te sei bomojim, sei CHT gan Bharodo loge somibar elo. Hintu dega gelode siyen, sei bomojim ama Changmar freedom fighter, sadinota songrami Sunanu Sneha Kumar Chakma, Rangamadir je office-ot, sorkaror je office-ot, tara sidu Bharodor potaga tullon. Dega elo, hi olo siyen bhappedi ami Bharodot somme Hindu 16 August Dillir sorkari official gorot Bharodor pottom Pradhan Montri Pondit Jawaharlal Nehru, Protirokka Montri Sardar Vallabhbhai Patel, Pakistanor pottom Pradhan Montri Liaquat Ali Khan ar Interior Minister Pakistanor Forzul Khan, siyot tara ajil olak. Tarar moddhe je Boundary Commission, Punjab ebong Bangla ganore je bhag guribatte Cyril Radcliffe-ore nine je Boundary Commission je godon gora oye, se report-tan loine tara hocche bajadon. Pondit Jawaharlal Nehru, Bharodor pottom Pradhan Montri, te hotte CHT gan Bharodo loge iyen ona dorkar, goroj age hitte sigun 97% sigun non-Muslim. Hintu Liaquat Ali Khan Pakistanor Pradhan Montri hotte iyen Pakistanor uguribo hitte je Boundary Commission, Bengal Boundary Commission, Cyril Radcliffe hoyede hi, iyen Pakistanore deok, hitte deok, te hotte Cyril Radcliffe mije hodai. Judi sei CHT gan nagi Bharodor hono jaga loge nai bili jogajogor ba hono link ba songjukti nei. Ek number mije hoda, di number mije hodagan hotte olode judi CHT gan Bharodor loge judi de oi, jure de oi, Bharodor indi judi bore de oi, tahole sei ami, sei Changmagun ami nada nadong sara oine mori jebongoi. Ek number, iye, di number. Aro hotte olode judi sen judi de oi, tahole Purbo Pakistanor current banebatte hono goda dibar moto jaga no thebo. Ajol mutmat hodagan hotte olode Pakistanor hydraulic electric project banei dibatte award didede olode Cyril Radcliffe. Te ekkunu gelagoi 16 tarik hocche bajela, 17 tarik te amare betar maddhome, radio-r maddhome janei dilakke je paccho lokke CHT gan Bharodo loge noi, Purbo Pakistano loge. Te senotte sinnettun duri Changmagunor hala din, pora hoballe din arambo oye sittun duri. Senotte ecche ami pittimit jidu thei Changmagun oba oba, hoba hoba guri ami agi. Sei oba oba, hoba hoba onar main karon olode sei partition of India-r amar Changmagunor victim ba ami olode buli. Sene obo oba amar olode main olode Black Day. Ecche so ami undivided India, jekkene Bharottanore hono bhag noi, sei Bharotborshot ami sekkattun dhuri ami indigenous people, amar Bharodor ek hotta hudu bologoi majority jiyen pattan Purbo Pakistano loge jeye, Europe, sen Bangladeshot aro ekkan potta. Jen olode Mizoramor poschim part, sen oi hintu Changma rajar ek potta, jen nahi ikkunu ami pittimi bugot Chakma Autonomous District Council guri age. Ami sei Chakma Autonomous District Council-ot theleyo amare ecche hodonne Mizo gune ami naki bile Bangladesh-ottun ecche, ecche ami jidu thei, othoso hintu Bharodor Songbidan 1950 sonot kunduri salu oi. Sei 1950 sonot jekkene notification jari gora oi, ST list. Sei ST list-ot ami pacchen state-ot ami ST agi. Hubot? Assam-ot ami ek nomboror list-ot agi. Mizoram, Tripura, Meghalaya, West Bengal. Sei sotteyo amar ekkan hi oyede, prochar oyede, ami naki Bangladesh-ottun ecchi, ami naki bili bidesi. Ajole ami Partition of India-r olode victim olonge, stateless, landless, identityless onar muluk haronan olode ei Partition of India. Ei janotte olode amar 17 August lokke te ami hobor peyedi, met peyedi, ama dinnu, amar sei Changma rajar rejjogan, Changma rajar rejjogan hudu jeye, Purbo Pakistano loge jeye. Senotte ami ei pora haballe dinno ami palette olode. Ami ei pora haballe dinno palanar maddhome antorjatik moholo idu ei dabigan goritte. Changma rajar rejjogan Bharodor ek hotta. Ebong ei rejjogan, iyen mui dabi no gorongor, Chakma National Council of India ei no gorer. Ei dabigan Bharodor judi prottom prodhan montri Pondit Jawaharlal Nehru judi siyen judi dabi guri thaide oi, as a mui ikko Changma, Changmar songothon ijebe ami dabi guri ebong antorjatik moholo idu ami hotte olode ei je amar je onney oye, gur onney oye, se gur onneyen again punorai senor ekkan subicharotte ami ajatte ami pora haballe dinno pittimir mane idu tuli dhorir. Iyan olode senotte olode ecche dinno Changmagunor pora haballe din, goda gottal pittimir Changmagunor ahoballe din. Juju, patturu turu. Mui Aniruddha Chakma, Vice President, Chakma National Council of India Central Committee. Juju, patturu turu.